Bundì scuare! Vuei i varès voie di lâ a fâ un zirut jù pa pe montane. Là che però si jodi ancjemò la smont, che se no no savarès cemût orientâmi. I larai a Vençon, e cumò che mi impensi, i passarai par un paisut che si clame Cjargne. Ma ocjo, no stait a fâsi freâ dal non. Il paîs di Cjargne a nol è in Cjargne, parcè che la mê Cjargne a tache da mâr. Varìno mighe di clamâ sù doi di Udin a dînusal? Benvignûts a Vençon, fantats, un dai borcs plui biei da l'Italie e un dai esemplis plui impuartants di citadine fortificade dal 1300 in Friûl. Cumò si cjatìn sot da puarte di San Gjenesi, tor di difese dal Tresinte che a delimite il paîs dilunc dai mûrs. Vençon al è un dai esemplis plui straordenaris di restaur architetonic e artistic. Baste jodi cun ce cure che al è stât tornât a fâ sù il borc dopo dal teremot dal 1976. Cumò us fasarai cualchi domandute. Chel che al vinç al puarte a cjase un premi, chel che al piert, beh, disìn che vuei al cerçarà di dongje ce che e je la pôre. Pôre di nuie! Bon, alore tachìn. Vençon al è stât une crosere impuartante. In cuale ete storiche? Napoleoniche. Romane, romana. Ben dete. Ce film famôs àno fat chi a Vençon? Addio alle armi. La Grande Guerra. Bellissimo. Par solit a Vençon, tal mês di Otobar si ten une fieste. Cuale? Fieste dal mus. Sì, la tô fieste che... La fieste de coce. Intes tombes dal Duomo, une mufe particolâr e à mumificât cinc salmis, che a van dal secul 14 al secul 19. Cemût sono conossudes vuei? Mummie di Venzone? Le mummie di Venzone. A occhio. No? Cumò us dîs cualchi paraulute par talian. Jodìn se savês voltâmes par furlan. Argjine. Arginut. Croste. Greto. Gretut. Crete. Cinta muraria. Sinte murarie. Cente. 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 Pindul. Oficina. Ficine. Farie. Mattone. Maton. Modò. Capriolo. Capriole. Cjavrûl. Zucca. Coce. Pensavi di fregarmi, eh? Siamo qua. Brâf, il gno campion. Zuc. E par finî, Scansafatiche. Mattia. Beh, facile. Federico. Ultime domande, chê plui dificile e chê che us puartarà 5 ponts nets. Jodìn se rivais a ripeti chest disberdee lenghis. Spiete un moment. Ce isal un disberdee lenghis, Mattia? Lenghis, quindi scioglilingua. Brâf. Prendo i punti? No. E jere une domande cussì, a sentiment. Velu chi che al è. Dai, ci sono. Plats rots, crots frits, ûfs fraits. Plats rots. Poi? Ûfs frits, frits. Ah, devo ripetere? Plats frits. Plats rots, ûfs frits, ûfs fraits. Plats rots, ûfs frits, ûfs fraits. Calme scuare, us torni a ripeti. Plats rots, crots frits, ûfs fraits. Plats rots, ûfs frits e ûfs fraits. No, non lo so. No. Plats rots, crots frits, ûfs fraits. Raga, mi ha fatto morire sta roba. Bravo non, Mattia. Tu âs dimostrât di vê imparât pardabon alc di culture e lenghe furlane. Tu ti meritis une biele visite a Capele di San Michêl e al Museu das Mumies di Vençon. Spettacolare! Mi displâs par te, Federico, ma tu sâs ce che ti spiete. La visite a las mumies tu la fasarâs di gnot. Ce robe? No tu varâs mighe pôre di un pâr di mumies, no mo? Jo pôre? Ma dai, su. Oh, Mattia, Diego, siete voi? Dai, oh, non fate scherzi. Oh, aiuto! Dì, fantat, ce fâstu a incantesimat? Frache il poleâr e iscriviti al canâl. Oh, Mattia, Diego, siete voi? Aiutatemi! Dove siete? Oh! Oh, aiuto! Aiuto!